Muy buenas a todos hermanos, aquí estamos en un nuevo video para el canal, esta vez en Pocket Craze. Es un jueguito donde nos van a poner los gritos de varios Pokémon y nos van a dar unas opciones y tenemos que adivinar cuál Pokémon es. Así que empecemos. Vamos a ponerlo en estándar, en normal, rojo, que es el que yo juego. Vileplume. ¡No! Victreebel. Dito. Ese es Hunter. Hill. Norrax. Nidoqueen. ¿Pero qué hablas? Vamos a ponerlo esta vez en fácil porque me parece más sencillo. Yarados. Vidril. Jinx. Seeking. Sí. Hunter. Raichu. Nidoran. Magnemite. No. Arcanine, bueno. Magnemite. Mankey. Slowbro. Blastoise. Nidoqueen. Nidorino. Diglett. Rhyhorn. Execute. Yarados. Chansey. No, Charmeleon. Vamos a ponerlo en fácil, pero esta vez con rojo y X y Howitzer. Un cabo. Venomoth. Nidorino. Sidra. Rakazam. Farfetch. Hunter. Fennekin. Blastoise. No. Nidorina. Harping. Magikarp. Pidgey. Blastoise. Bergmite. Sigarde. Poliwhirl. Dedenne. Diggersby. Alakazam. Magikarp. Krabby.
Fletching. Miau. Parasect. Mr. Mime. Vamos a hacer esto más interesante. Y vamos a ponerle Pokémon Rubí Zafiro. Lyron. Y del tal no es. Es Registeel. Slowbro. Oddish. Oddish. Bibilon. Pero Oddish, ¿cómo dice ese grito? Este es Arbok. Charbok. Espinda. Sharpido. Flygon. Este gordito. Kyogre no es. Persian. Charizard. Mi amado Charizard. Venomo. No. No, Magnetic. Venomous. Este. Mr. Mime. Absol. Hitmonlee. Mew. Este. Chansey. Perdón, Clefable. What Doctor. Klefki. Grumper. Este. Este. Snoozleaf o Minun. Minun. Diglett. Ay, perdón, trío. Y era Nidorino. Kyogre. Kakuna. Charmander. Sandshrew. Minun. Charmeleon. Venomous. Este. Minun. Sableye. Chicken. No. Ninetales. Y vamos a hacer el último, pero con otra generación. Y dejamos este video hasta acá. Vamos a hacerlo sin imágenes. A ver cómo es este modo. Son de color rojo porque nunca he visto este modo, porque el juego lo acabé de descubrir. Y me aparece. Tu puta. Pero sé que es Charmander. Square. Blastoise.
No, jodas, así está muy difícil. Vamos a poner con Rubí, XY y pongamos negro y blanco a ver cómo nos va. Sí, empezó el partido. Venga. Este. Magikarp. Porygon. Phantom. Gyarados. Este. Blizzard no es Spansage. Torkoal. Himno. El violador. Lunaton no es. Slowdrift. Torkoal. No jodas que era Zekrom. Es que Zekrom. Se me olvidó el nombre. Repítelo. Por line. Venusaur. Rock'n'Rolla. El chocho, tío. El chocho. Among Us. Lipstick. Regice no va a ser. Es Skitty. Spike. Gally o Vigorot. Vigorot. Anorid. La bebe ni de coña. Skydol. Slotout. Lotat, perdón. Esa obviamente es Meloeta. Silhon. No. Pampor. Esa es Tentacool. Jolteon. Rufflet o Escadril. Es Rufflet. Bibillón. Rock'n'Rolla. Ratata. Emboar o Mictillena. Es Emboar. Seedot o Golbat. Seedot. Rock'n'Rolla. El heladito. Vanillish. Ese sí es Cascón. Ush. Deoxys. No, Malamar. Shilgon. No mames. Bueno. Veamos los resultados. Este tipo está loco. O sea, hizo 2016 Pokémon. Y yo apenas hice como 20. Bueno. Y bueno, chicos, aquí dejo este video. Si quieren, jueguenlo. Se llama Pokécraze. Es gratis, lo pueden buscar en Google. Denle like si te gustó el video. Y suscríbete, que me ayudaría mucho y me apoya mucho al canal. Y bueno, chicos. Adiós. Hasta la otra.